Hello everyone. Hari ini kami akan coba bentangkan apakah yang berlaku dalam projek padi inilah. Jadi kami ada 6 orang tim, 6 orang member yang akan mengerjakan ini projek padi. Jadi masing-masing ada dia punya tugasan masing-masing lah. Jadi terlebih dahulu saya akan buat sedikit pengenalan tentang projek padi ini sebelum saya serahkan kepada member yang lain. Okey, projek padi ini seperti yang anda sudah tahu, bagi yang belum tahu saya bagi tahu, idea asal dia ini berasal daripada Puan Cynthia sendiri. Dia berbincang dengan saudari Lina. Mereka merancang untuk menanam padi di Kem Ong, susulan daripada pandemik COVID-19. Jadi Lina mencadangkan apakah kita babitkan orang kampung. Dan itulah pencetus idea dia. Okey. Dan semua tentang projek ini kami akan sampaikan bergilir-gilir lah. Mana yang kurang, mana yang member saya tidak sampaikan, saya akan buat kesimpulan di akhir nanti. Pertama saya ingin menjemput Herni. Dia akan bentangkan bahagian lebih kepada pembelian barang dan apa pengalaman dia lah. Selamat pagi semua. Hai. Oke. Sini nama saya Herni, sudah kasih tahu tadi lah. Oke. Peranan saya di dalam proyek ini adalah saya yang akan melakukan pembelian barang dan juga mengatur semua yang macam membajak begitu. Jadi sebelum saya start, saya mau kasih tunjuk dulu apa yang sudah kami bagi dengan community. Next. Dan macam mana projek ini membantu community untuk menjayakan ini penanaman semula padi. Oke. Kalau seperti kamu nampak di sini, kami juga kami membuat mapping training untuk penduduk kampung, bengkel latihan, macam pemilihan biji benih, macam tu. Lawatan sambil belajar di Tombotuan, sebab di Tombotuan dorang ada buat itu tanaman padi secara SRI. So, sedikit sebanyak melalui lawatan ini, kami dan juga community yang di sini, dorang ada pendedahan bagaimana cara untuk menanam padi secara SRI. Seterusnya adalah kami juga since ini dua community ini terlalu lama sudah dorang tidak tanam padi, jadi dorang punya tanah itu perlu diselenggara dan juga perlu aktiviti membajak, meratakan sawah padi, membina permatang. Itu semua perlu. Sebab berkurun lama sudah dorang tidak membuat tanaman padi. Seterusnya kami juga menyediakan benih untuk community di sini. Yang mana benih-benih itu diambil daripada Ranau, Kota Marudu dan juga Kudat. Oke. Seterusnya kami memberikan juga pagar berduri untuk ini buffalo control fence. Kalau kamu tahu di sini adalah banyak betul kerbau. So kalau tiada ini dawai, sia-sialah usaha dorang untuk menanam semula padi. And then kami juga memberikan tiang pagar dan separuh daripada tiang pagar kita dapat daripada sepulut. Oke, next. Oke. Dan separuh lagi dorang cari sendirilah. Seterusnya untuk di lapasan kami telah membina buffalo gate. Ini in case kalau itu buffalo sampai di sana lapasan lah, sebab menurut orang kampung itu kerbau akan sampai juga di kampung lapasan. Oke. Next kami memberikan dorang water pump, sunny hose, grass cutter dan juga pengairan. Sepatutnya kita akan membuat menyelenggara parit-parit juga, parit sungai, tetapi hasil daripada kerjasama dengan DID,
orang tolong kita untuk part yang di ID buat. Next. Oke, seterusnya kami ada juga spray mesin untuk dorang spray itu baja organik. Dan yang terbaru kami ada kisaran padi, mesin pengogik dan juga ATV untuk yang di bukit untuk memudahkan dorang angkat itu hasil padi dorang lah. Oke. Apa cabaran saya? Cabaran di dalam role saya, dalam kerja saya adalah MCO. Masa MCO ini kan susah betul mau ambil barang, susah mau dapat barang, sebab kita tidak boleh rentas daerah. Jadi sangat-sangat mencabar lah. So kami terpaksa kontak dorang melalui online tanpa tengok itu barang dan minta dorang punya penghantaran ke sinilah. Seterusnya dari community juga. Di community ini banyak cabaran yang saya alami juga. Sebagai contoh, dorang tidak mau susah mau kendalikan. Kalau kau nampak 10 orang kan, 10 ragam yang kau jumpa. Jadi kau kena paham dengan ragam-ragam itu. Seterusnya miscommunication. Kadang-kadang apa yang kita sampaikan dengan dorang lain yang dorang paham. Payah juga di situ. So yang terusnya misunderstanding. Macam yang kami minta dorang tanda tangan surat perjanjian untuk serahkan barang, dorang macam anggap kita nih tidak tulus dalam membantu dorang. Dorang salah faham di sana. Sampai dorang ada berlaku perselisihan faham lah, tapi settle sudah. Oke. Hasil, ini adalah apa yang saya belajar di dalam project ini. Saya ada belajar teamwork. Saya pernah ditegur, saya ada ditegur oleh Cynthia sendiri. Dia cakap, kalau kita satu tim, kita tidak boleh begaduh. Kita bukan begaduh, kita tidak boleh kasih tunjuk yang kita lemah. Sebab dorang sendiri tidak percaya kita, macam mana dorang mau urus kita? Kalau dorang sendiri pun begini-begini, berpecah-pecah. So, situ saya ingat dan itu mistake kan, saya buat dan saya akan ingat supaya in future saya tidak akan lupa, saya tidak akan ulang balik benda yang sama. Seterusnya alert, ini kepekaan nih, macam contoh kalau saya buat request payment, saya mesti alert dengan itu budget line, sebab kalau saya silap budget line, dia akan otomatis semua pun silap. So yang seterusnya, saya awal tahun ini kan, dorang sudah plan begini, dan secara pribadi saya sangat tertarik. So saya pun buat ladang di Kudat. Dan ladang saya sekarang sudah membuahkan hasil. Itu kesedaran dengan ini project lah. Sebab dulu saya punya pikiran, bilang biarlah badong mama saya saja, saya tidak payahlah. Tapi sekarang saya paham, saya perlu meneruskan kesinambungan tradisi itu. Oke. Seterusnya menerima perubahan dengan cara penanaman padi. Kalau sebelum ini kami tanam padi melalui tradisional sahaja, sekarang saya sedikit demi sedikit saya coba untuk menggali pengetahuan bagaimana untuk menanam padi secara lebih modern dan mengurangkan tradisi punyalah. Sebab kalau tradisi macam saya cakap tadi sangat benar. So saya harap saya mampu untuk membawa perubahan kepada keluarga saya sekaligus untuk kampung saya yang mana dorang semua adalah petani. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih. Yo lajo kan dia cakap. Oke, seterusnya kita pergi kepada yang seterusnya. Oke. Next. Untuk makluman Anda semua, pada awal perancangan kita punya proyek penanaman padi ini dia dari Jun 2020 hingga Februari sahaja. Namun ada hal-hal yang tidak dapat dielakkan. Jadi kita panjangkan dia sampai Mac 21. Next. Oke, secara ringkas ada 4 objektif utama yang kami ingin capai dalam proyek ini. Yang pertama, meningkatkan keupayaan dan latihan. Next. Oke, ini yang pertama. And then ada 5 aktiviti yang kami lakukan untuk mencapai dia punya objektif. Yaitu pertama, melantik jawatan kuasa kampung, membentuk community lah. Dan kedua, buat peta, ukur
ukur keluasan tapak tanaman. Ketiga, merancang infrastruktur dan sistem komunikasi antara komuniti sendiri dan komunikasi antara pengurusan dengan komuniti. Dan yang kelima ini harga pemasaran untuk harga hubungan pemasaran untuk harga premium. Ini akan kita nampak hasilnya pada tanggal 18 hari bulan Mac, di mana kita akan adakan pesta. Jadi kita akan tengok dia punya hasil sinilah. Dan yang seterusnya, aktiviti yang keenam, kita adakan lawatan di Tambutuan, pendedahan dan latihan bengkel-bengkel SRI, GPS, segala training yang dijalankan akan dijelaskan oleh Saudara Mat sebentar lagi. Dia yang lebih terperinci lah. Next. And then kita pergi objektif yang kedua, menyokong pengeluaran padi. Next. Ada 5 juga aktiviti yang dijalankan untuk menyokong pengeluaran padi. Pertama yaitu penyediaan tanah dan pagar, kedua pengurusan air, benih dan semayan, kesuburan tanah dan pengurusan rumpai, dan yang terakhir adalah menuai. Yang menuai ini sudah selesai lah. Tidak apa, nanti ada kawan saya kasih perincikan lebih detail lagi. Next. And then kita pergi yang ketiga, memberitahu cerita. And then ada 3 aktiviti yang dijalankan. Yang pertama adalah melaksanakan kajian lapangan. Lepas itu yang kedua, merancang perjumpaan dengan fakulti UMS. Sayangnya sehingga sekarang kami belum ada bertemu face to face, tapi kami ada buat Zoom meeting lah. Dan dalam masa minggu depan kami akan update lagi dengan Dr. Janu berkenaan dengan hasil kajian yang telah kami lakukan. Dan yang ketiga adalah pembentangan. Dia akan berlaku di ujung bulan Mac. Kami akan bentang hasil kajian kami kepada community. Apa yang mereka boleh belajar melalui kajian sosial yang dibuatlah. Next. And then yang keempat, penyelidikan kelestarian. Next. Ada 2 aktiviti yang dilakukan. First, komunikasi dengan peserta di mana kami memperoleh data daripada community, kemudian membangunkan dan menyebarkan cerita media. Kita sudah buat cerita di newspaper, and then ada video latihan dan bengkel di YouTube. Boleh kita tengok di FSI punya ini kan. Ya. Next. Oke, seterusnya 5 ini proses padi. Kita lebih masuk dalam proses padi lah, penanaman padi. Jadi 5 bulan yang pertama ini akan disampaikan oleh Saudari Lina. Lina, dia akan terangkanlah. Hai sekali lagi untuk yang ada di sini dan juga yang jauh di sana, yang jauh di mata orang bilang tapi dekat di screen. Oke, hai. Untuk pengetahuan semua, proyek padi ini bermula dari bulan Jun, sepatutnya bulan Jun dan berakhir pada bulan Februari. Tetapi memandangkan ada sedikit masalah kelewatan dari bahagian bukit, jadi kita anjakkan ke bulan Mac lah. Saya akan terangkan di awal proyek dan sampai di tengah, yaitu bulan Oktober, kan? Ya, oke. Pada permulaan kami telah membuat bengkel dan latihan, di mana bengkel dan latihan ini kami telah meminta khidmat dari Tuan Nebel dan juga Samsudin gitu. Bagi khidmat dalam memberi taklimat pada community. Dan untuk pengetahuan kamu, derang sangat berminat ini GPS nih, sampai ada yang bagi tahu kalau ada hari yang khas untuk GPS sejak kami mau. Itu yang derang sampaikan pada kami. Ya. Jadi yang seterusnya kami telah memanggil Mamoy juga untuk bagi khidmat dalam cara penanaman padi secara SRI. Saya tidak tahu apa nama penuh SRI dalam English, tapi yang saya tahu dia adalah kalau dalam BM dia penanaman padi secara intensif.
Ya. Jadi selain itu, dia juga ajar kami baja organik dan juga penghalau serangga organik. Dan dia yang istimewanya, dia bukan ajar secara lisan saja, tetapi secara praktikal, di mana kami telah menyediakan satu plot untuk dia ajar SRI sepenuhnya. Dan semua community boleh buat dengan sendiri di plot itu sebelum mereka buat di plot masing-masing. Oke, dan yang seterusnya dalam latihan nih si Cipo sudah sentuh juga tadi pasal pergi tempat tuan tuh. Kami ada pergi sana juga untuk lawatan sambil belajar. Dan saya terus tentu lah cabaran yang kami hadapi dalam satu-satu aspek tadi. Dalam bengkel tuh macam cabaran yang kami hadapi pemilihan tarik. Sebab pada waktu itu COVID muncul. Jadi karena kemunculan COVID tuh masa proyek padi ini berjalan sangat memberi masalah yang besar pada kami. Di mana kami pilih tarik untuk buat bengkel tuh pun susah. Pilih orang yang datang ke bengkel tuh pun susah. Dan pilih pergi lawatan, pergi sambil belajar, pergi tombotuan pun macam semua mau pergi sebenarnya, tapi untuk menjaga hati dan oleh karena PKP saya masih ingat kami macam merayu-rayu lagi sama si Puan Margaret supaya membenarkan 2 ataupun 4 orang lagi penambahan peserta. Kami bilang sebab ada yang mau lagi kan, jadi syukurlah, tapi COVID inilah yang bagi masalah betul-betul. Oke, yang kedua adalah penyediaan tapak. Penyediaan tapak nih untuk pengetahuan semua, lebih 80% tanah sawah itu adalah tanah terbiar yang lebih sudah 10 tahun tidak diusahakan. Jadi kamu bayangkanlah kan, sawah yang terbiar selama 10 tahun macam mana, sudah tinggi, sudah turumput dia, itu dia punya permatang pun tiada sudah. Jadi di sini kami telah membuat pembaikian permatang dan juga membajak sawah pakai mesin. Di sini pun ada juga masalah, cabaran yang kami hadapi, di mana pencarian mesin. Pada awal-awal tuh macam macam kalang kabut mau cari, sebab kita mau kejar ini masa ini adalah masa yang turun-temurun. Maksud saya, mesti mau tanam padi dalam masa ini, mesti mau buat begini-begini dalam step by step. Jadi kalau kita lambat saja, kita akan bagi efek pada hasil padi itu nanti. Jadi di sini masalah yang cabaran yang paling besar, mesin tuh ada area-area yang mesin tidak boleh masuk sebab kawasan dia terlalu dalam. Jadi terpaksa menggunakan khidmat mesin lain untuk tarik, dan di situ ada tragedi juga di mana mesin yang tarik tuh pula yang terstuck di situ. Jadi kena cari lagi orang yang berpengalaman untuk kasih keluar itu mesin. Oke, dan cabaran yang kedua tuh bahagian permatang juga mesin tidak dapat masuk dan terpaksa guna tenaga manusia lah untuk guna buat permatang tuh. Dan oke, ini perparitan kami juga telah membuat kerjasama dengan Jabatan Pengairan dan Saliran. Berterima kasih betul sama-sama diorang sebab diorang telah tolong membuat penyelenggaraan parit yang sedia ada untuk membolehkan komuniti muda dapat air. Oke, dan si Herni sudah sebut juga tadi yang pasal itu pagar. Forest Sepulut telah memberi sumbangan secara percuma sebanyak 386 kalau saya tidak silap. Jadi saya rasa kita perlu berikan tepukan kepada JPS dan Sepulut untuk ucapan terima kasih kepada mereka. Harap ucapan terima kasih ini sampai dibawa oleh angin lah di tempat dia orang. Ya, oke. Sekarang kaidah penanaman. Kaidah penanaman sebenarnya apa yang kami galakkan adalah
kaedah secara SRI, tetapi memandangkan permukaan tapak sawah tuh tidak sesuai untuk SRI, di mana saliran air dia yang dan dia punya apa tuh reka bentuk dia punya tanah pun tidak sesuai. Itu juga menjadi punca utama kenapa community tidak menggunakan sepenuhnya itu kaedah SRI. Jadi kami ada 4 kaedah yang digunakan. Pertama itu kaedah SRI, kedua tradisi, dan ketiga itu tabur, yang keempat menugal. Nanti saya akan terangkan di bahagian penjagaan, sebab setiap kaidah itu dia perlu penjagaan yang berbeza. Oke, di sini penjagaan sudah saya akan terangkan ikut kaidah lah. Oke, kaidah yang pertama, kalau SRI ini dia perlu apa tuh kasih sayang sepenuhnya. Maksud saya lebih suka ibaratkan dia macam kita jaga baby. Kalau kita jaga baby ini kita kena belai, kita kena sayang setiap masa begitu. Saya tidak bilang yang 3 kaidah yang lain tuh tidak perlu kasih sayang, tapi yang 3 kaidah tuh yang lain tuh kita bagi kasih sayang juga, tapi dengan kasih sayang tuh dia boleh berdikari sendiri. Jadi yang SRI ini nanti Mat akan terangkan lebih lanjut lagi ya. Oke, kaidah yang kedua, apa sudah tadi tuh kaidah yang kedua tuh secara tradisi. Oke, secara tradisi penjagaan dia begini. Kita kena sediakan tapak dulu, tapak semayan, dan di tapak tuh ada cabaran sudah. Itu cabaran dia burung pipit. Di mana mungkin burung ini pun bijak juga. Mungkin dia pandai patuk-patuk kasih keluar juga itu padi yang kita sudah semai. Jadi cara dia kalau community biasanya ada orang pasang tuh orang-orang, kamu tahu kan apa orang-orang tuh, dan kain yang dipasang di kayu dan dipacak serta plastik, dan bila ditiup angin dia bergoyang, jadi burung pun tertipu. Oke. Jadi yang selepas dia besar dan sesuai sudah kena tanam di sawah, dia akan dipindahkan ke sawah pula. Dan di sawah dia punya cabaran lain lagi. Masalah yang pergi serang derang ada gondang emas nih nah. Tapi gondang emas nih ada kebaikan dan keburukan. Dimana pada waktu kecil itu padi, gondang nih jadi musuh dia. Sebab dia akan makan padi itu. Tapi bila padi itu membesar sudah sedikit, gondang emas nih akan jadi kawan dia. Sebab kenapa? Gondang emas nih akan makan rumput tuh di sekeliling padi itu. Jadi dia ada kebaikan dan keburukan lah. Oke. Yang ketiga tuh kaidah tabur. Oke, macam mana penjagaan kalau tabur? Tabur nih dia tidak perlu semai, dia tidak perlu tapak semayan. Kita tabur sejak di sawah, tetapi kita tidak boleh biarkan dia begitu sejak selepas kita tabur. Nanti burung datang dan akan makan. Kita kena isi air dulu sedikit, tunggu dia dalam 3 hari, dan waktu itu kita boleh buka air dia sudah, dan itu padi mungkin akan bertukar bertukar warna sudah, jadi habis ada lumpur-lumpur sudah kan bersalut dia, jadi itu burung tidak boleh makan sudah. Itu adalah penjagaan untuk yang tabur. Oke, yang menugal ini pun sama, penjagaan dia sama dengan yang cara semaian tadi yang guna tradisi punya, yang kita semai itu dan kita pasang orang-orang, kita pasang plastik apakah yang boleh bergoyang bila ditiup angin. Bergoyang lagi ya, bergoyang. Oke. Cabaran tadi ada sudah yang segelintir cabaran yang saya sudah sentuh. Jadi sini saya buat penambahan lagi. Cabaran yang sangat mencabarlah saya rasa daripada segala-gala, sebab ini melibatkan hati community, di mana cabaran kerbau, di mana kami sebagai tim project
mesti berada di tengah-tengah, tidak boleh memihak pada pesawat dan juga tidak boleh memihak kepada peternak kerbau. Jadi ini satu cabaran di mana kita kena perlu jaga hati kedua-dua kategori itu. Jadi ya sangat mencabarlah saya rasa. Tapi syukur sekarang di akhir-akhir nih sudah settle lah juga. Ataupun mungkin tidak sepenuhnya, mungkin 80% sejak begitu. Saya pun tidak pasti lepas nih project. Saya tidak tahu itu kerbau masih berkeliaran kah ataupun macam mana. Tapi kita harap-harap ada penyelesaian dialah. Ya, itulah harapan tim Padi. Itu saja saya rasa. Dan saya akan serahkan pada Agang yang akan menerangkan 5 bulan yang seterusnya. Hai. Oke, sudah tahu nama saya kan? Agang. Oke. Tadi kita sudah dengar 5 bulan, di awal 5 bulan, dan sekarang saya akan bercerita tentang 5 bulan yang terakhir. Oke. Dalam 5 bulan terakhir ini masih juga community masih ada bengkel dan latihan, yaitu di Kampung Lapasan. Tapi disebabkan PKP, grup Mama Moy tidak dapat datang membantu untuk mengajar dalam bengkel ini. Tapi ada kawan kita si Mat, dia ajar. Ada kawan kita si Mat mengajar tentang bengkel dan latihan ini. Terusnya penjagaan. Penjagaan di awal 5 bulan dia tidak sama dengan penjagaan di 5 bulan yang terakhir, yang mana padi pada waktu ini sudah keluar. Dan apa yang kita nampak di sini ialah padi, pendebungaan padi. Bila musim hujan ataupun dia kena serangan hujan, bunga padi itu jatuh, maka padi tidak akan jadi. Next. Di sini juga dalam masa-masa ini juga masih dalam proses pembajaan. Ini di plot GKC. Next. Ini masih di plot GKC juga, disebabkan Roma Mamoy tidak dapat datang, disebabkan MCO dan community membantu dalam penjagaan padi mereka. Di sana ada. Dalam gambar di sana padi belum masih dia mula berisi, dan ini padi sedang menguning. Cabaran dia di sini ialah masa-masa padi ini baru mau berbuah, dia diserang oleh serangga. Dan ini adalah satu kaedah di mana community pesawat ini dorang guna untuk memerangkap itu pesisang. Pesisang. Saya tidak tahu apa pesisang dalam Steambug. Steambug. Beginilah dorang buat. Jadi itu pesisang masuk di dalam itu perangkap dan dia akan mati. Dan seterusnya dia serangan kerbau. Sebelum saya pergi serangan kerbau, kita ada serangan burung pipit. Dalam tempo padi sedang menguning, sebelum masa menguning lah, ini sangat-sangat sensitif. Kalau padi itu wangi, dia mudah diserang oleh burung pipit. Dan paling besar cabaran dia ialah serangan kerbau. Masa-masa padi sedang bunting dia sebelum dia mau keluar, ada satu sawah plot community di sawah community di Tinuhan.
dia lebih kurang 30 kawasan dia dimakan kerbau dia punya padi. Tapi dorang ada cara untuk menyelesaikan dia, yaitu dorang kasih baik lagi itu pagar sehingga lakuku dan tidak sudah kerbau masuk. Oke. Seterusnya musim menuai. Oke, masa menuai ini ada yang menggunakan masih menggunakan cara tradisi, yaitu menggunakan langgaman. Tidak tahu dalam bahasa Melayu apa, alat menuai. Tidak gambar saya di sini. Dan juga menggunakan sabit. Community juga bergotong royong. Ada yang ini di lapasan dia mengatam, dia bersendirian dia mengatam padi, dan ada juga yang bergotong royong dalam menuai untuk mempercepatkan lagi proses penuaian. Dan ada gambar lagi tuh. Oke, ini masih di lapasan juga. Next. Oke, ini gotong royong di plot community project di Kampung Tinuan. Di sini kita nampak ada Wan Sintia sendiri dan juga Ken turut serta bersama-sama dengan community. Mama Moy pun ada di sana masa itu. Kakak Mama Moy pun ada. Noel sendiri ada di sana. Dorang mengatam padi. Oke. Dalam pemasaran ini, di sini kami tim Project Padi kami dapat pengalaman bagaimana mau. Belum lagi ya. Selepas padi dituai, di sini ada pemprosesan peleraian padi. Banyak kaidah yang digunakan, contohnya macam ini dia guna drum pukul padi. Ampas padi. Oke, ini di lepas sana. Oke, seterusnya ada yang menggunakan mesin. Ini ada modern sedikit lah. Dorang guna mesin sudah. Dan yang ada juga menggunakan secara tradisi, yaitu menggunakan kaki. Nanti besok kita akan ambil pengalaman di lapangan. Oke. Ini adalah hasil yang padi sudah kena lerai dari tangkai dia. Kalau dusun bilang mau lepas kena ogik. Oke, ini packaging. Di sini kami dapat pengalaman bagaimana mau kasih packing ini beras dengan menggunakan budget yang sangat rendah. Dan ini adalah logo kita, Wagas Dati. Oke. Oke, seterusnya kita bagi. Itu saja cerita pengalaman saya. Mungkin untuk pengetahuan lebih lanjut kita mungkin boleh berdepan yang ada di sini, mungkin kita boleh bercerita begitu kah, ataupun yang sedang di alam maya boleh telepon saya kah untuk kita cerita. Sharing is caring dia bilang kan. Oke, seterusnya. Oke, terima kasih lama. Saya teruskan saja. Saya punya tugas adalah bagian penyelidikan hasil daripada kajian apa yang kami peroleh data. Hasil data yang kami peroleh dan kami telah analisis semua. Kaidah penanaman di sini terdapat ada 4 jenis sudah dikatakan tadi, yaitu tradisi, menugal, tabur, dan SRI. Bagi yang tidak paham ataupun tidak berapa pasti macam mana cara untuk nama menugal nih cara dia yaitu dilakukan di bukit lah, menggunakan kayu. Lepas tu mereka akan membuat lubang lah, tapi lubang mereka buat nih tidak dalam. Itu untuk seperti penanaman cara tradisi punya lah di sawah juga, lebih kurang sama macam itu. Bagi tabur pula nih, dia tidak menggunakan apa-apa kaidah, cuma setelah selesai mendapat benih ini, mereka akan membawa ke sawah dan tabur macam biasalah, macam memberi makan kepada ayam. Contoh lah, itu hanya umpama dia saja lah. Bagi kaidah tradisi pula nih,
sudah dikatakan tadi, tradisi ini dia ada agak penjagaan dia nih agak sensitif lah, macam perlu dijaga dengan lebih baik. Kaidah tradisi ini kita tanam dia bukan banyak, hanya satu-satu dalam masa itu penanaman dia ini ada jarak. Jadi setelah kita menanam menggunakan kaidah tradisi ini, penjagaan dia itu kita akan melandak lagi. Sentuh 50% jumlah peratus. Kaidah di sini yang hasil kami dapat yaitu tradisi ini petani di sini hanya 50% yang menggunakan kaidah tradisi, manakala 21% pula adalah menugal bagian bukit, manakala 28% pula adalah kaidah SRI dan 1% pula adalah kaidah tabur. Oke, next. Oke, apa yang kami analisis semua tentang data ini, keluasan tanaman project ini dia terbagi kepada dua. Jumlah keluasan kedua-dua kampung Tinuhan dengan Lapasan ini yaitu 38,3 ekar. Terbagi kepada dua, kampung Lapasan mempunyai 14,72 ekar, manakala kampung Tinuhan pula ada 23,58 ekar. Dan jumlah petak sawah nih dia ada 130, dan petak nih dia tidak mengikuti size-nya, macam contohnya 4 segi, ada yang 3 segi, ada yang bulat. Dan juga jenis padi yang telah mereka tanam, hasil yang kami analisis adalah jumlah 34 jenis padi. Okay, next. Ini jenis-jenis padi yang telah kami analisis lah. Oke, bagi penggunaan baja pula, kami menggalakkan untuk penggunaan organik, namun tidak semua peserta yang bukan juga tidak mengikuti, cuma mereka sudah mengikuti, tapi masalah memang banyak yang dihadapi seperti serangga. Jadi kegunaan organik tuh mulai kurang lah untuk mendapatkan hasil keuntungan masa mereka menuai. Jadi kegunaan yang digunakan untuk organik hanyalah 30%, manakala yang selebihnya 46% nih tidak digunakan ataupun tidak apa-apa baja lah, dijaga macam begitu saja. Manakala yang menggunakan baja kimia ini 24%. Oke, next. Ini terdapat kategori dua juga jenis penanaman ini. Kita tahu di sini 79% petani yang menanam di padi sawah, di bagian sawah, manakala padi bukit pula hanyalah 21%. Oke, di sini cabaran yang petani sering hadapilah sentiasa sekiranya mereka menanam. Di sinilah hadapi yang masalah mereka yang paling besar di sini yaitu 40% yaitu posisang, dan yang selebihnya itu 28% ialah burung. Dua masalah nih, posisang dengan burung nih masih belum ada penyelesaian. Namun kami bagian project coba untuk mencari inisiatif lah untuk bagaimana untuk mengurangi posisang nih dengan burung, macam mana kaidah lah ataupun apa cara project nih untuk supaya bagi petani yang menanam padi ini kurang daripada serangan serangga yang mempunyai ketinggian peratus dia lah ya, seperti posisang dengan burung. Bagi 35% pula ulat ini sebelum padi mulai, semasa padi mulai ditanam, dia mulai bertumbuh, masa itu juga ulat datang. Di sana dia akan memakan daun-daun padi. Jadi kemungkinan tersebut
sekiranya petani mempunyai 2 sawah, ulat nih dia tidak kira kau jenis bangsa apa, kau bangsa dusun kah, kau Bajawa kah, dia akan tetap serang sama juga. Atau macam gini juga, kaidah tradisi ini kau guna begitu SRI, dia tetap juga serang sebab giuk nih dia tidak kira, yang penting dia punya makanan itu sialah. Selebihnya nih beruas gundang nih yang macam tadi lah, bagi sebelah Tinuhan nih mempunyai masalah yang sama lah. Gundang nih dia macam sentiasa ada di sawah lah. Jadi untuk dalam mengatasi masalah gundang nih, setiap kali mungkin dalam 1 minggu ada 4 kali ataupun 3 kali mereka akan mengutip gundang nih. Beruas nih berlaku di Tinuhan, dia sering kali lebih kurang macam budak-budak lah dulu. Dia mau main di sawah lah, dia mungkin begitulah, dia kasih hancur sawah. Ya, biasanya bucur sibor. Jadi tidak air di itu sawah. Manakala yang di sini sawah tidak digembur nih, bermaksud ada sesetengah petani ini mesin traktor ini dia tidak dapat masuk sebab keadaan dia mungkin dalam dan juga jalan dia masih belum ada laluan untuk masuk. Dan juga kalau bagi ayam pula, selepas padi ini mulai masak ataupun sebelum, ayam ini pun sama juga masih ulat, dia tidak kira mana-mana, yang penting ada buah boleh makan, janji boleh hidup. Jadi kalau tikus ini pula lebih kurang sama macam ayam, dia sentiasa sekiranya sudah padi ini dia mulai berbuah, dia sudah mulai masak, tikus nih akan datang di sana, dia akan buat rumah. Jadi di mana-mana kawasan di tepi-tepi sawah nih dia akan buat lubang. Jadi kerusakan sawah tuh memang banyak lah akan dihadapi oleh petani Kampung Lapasan dan juga Tinuhan. Bagi kelabut tinggi dan kecil nih, ini masalah juga. Contohnya kelabut nih dia punya untuk pengaliran air dia ini ada yang dalam. Jadi bila masalah datang, contohnya macam hujan, kelabut dia yang kecil tidak mampu menampung air. Jadi dia punya air nih meningkat, lalu di sawah di sebelah lagi, lepas tu petani yang sebelah pula tidak dapat buat apa-apa sebab memang kelabut yang pengairan ini untuk keluar pergi pengairan yang di sungai kecil. Jadi orang punya masalah tuh belum lagi ada macam masalah ini memang belum lagi ada dibuat lah, macam mereka sudah ada berbincang tapi namun ikut persetujuan dari pesawat juga nih lah, satu pesawat macam bagi Kampung Lapasan dia dari macam kalau kami panggil dia ulu masuk dari dalam, dari situ dia akan mendapat sumber air. Lalu bila orang yang pertama punya sawah tuh di atas tuh, dia akan mengeluarkan pengairan air, lalu yang di bawah tuh memang dapat sumber air lah. Kalau kelabut yang tinggi ini dengan dalam nih dia memang dapat air, tapi cuma bila sudah terlebih air, bermaksud padi yang mereka tanam nih kemungkinan dalam 50% tidak hidup ataupun bergantung gitulah, 50-50 kehidupannya. Sudah selesai. Oke, sebelum kita bagi kepada Mat untuk penerangan ringkas pasal SRI dan organik atau penggunaan pajak organik. Di sini last sudah kami punya ini ada 5 cabaran besar yang kami hadapi. Yang pertama adalah membentuk organisasi community yang sistematik. Pada dasarnya kami sudah bentuk organisasi, tapi dia punya sistem dia belum sistematik. Di mana dari segi community sendiri masih banyak perkara yang perlu diperbuat. Dan kedua nih kurang ilmu pengetahuan dan pengurusan dalam aspek pengurusan dan project. Ini dari tim kami lah, kami kurang pendidikan, tapi namun
kami terus kami belajar sambil belajar lah. Dan yang ketiga adalah berunding dengan komuniti. Kata kunci dia di sini, berunding dengan orang yang ada talian saudara dengan kamu sangat sukar. Maksudnya berunding dengan orang senang. Tapi kalau dengan saudara kamu, uncle kau ini, itu cabaran yang paling besar bagi kami. Sebab di lapasan ini semua bukan orang lain. Semua uncle-uncle saya, anti-anti saya. Di Tinuhan pun sepupu-sepupu. Itu yang kami hadapilah. Yang kedua, memastikan perjalanan proyek berjalan dengan lancar. Ini di sini kami berhadapan dengan karena community yang bukan sepenuhnya petani, di mana mereka tidak fokus dalam punya sawah, dalam ada benda lain. Jadi kami terkejar-kejar, begitulah. Dan yang terakhir adalah pandemik COVID-19. Dia menghalang kami punya urusan lah. Tapi dia bukan menghalang, dia menyukarkan saja. Dan sempat lagi saya ada bukti lagi tuh ada nama saya lagi tuh sempat dari sana karantin 2 minggu. Gara-gara ini sajalah, bukan ada pun disuspek gitu saja. Dan seterusnya yang terakhir saya serahkan dengan Simat untuk secara ringkas bagi pendidikan tentang SRI dan penggunaan baja organik. Oke, terima kasih. Saya jelas sedikit lah tentang proyek padi ini. Jadi saya ungkap kembali lah yang macam proyek padi ini, titik mula dia, asal dia adalah daripada Puan Cynthia sendiri. Yang pertama dia bilang macam sebab pandemik COVID ini, jadi ada satu wabak penyakit lah yang makin berleluasa. Macam sekarang nih, macam musim penyakit, wabak-wabak baru muncul. Lepas itu kebimbangan kita terhadap kegusaran makanan yang tidak ada berkurangan di Sabah. Dan bagaimana kalau itu berlanjut, mungkin kita akan menghadapi satu krisis makanan. Macam kita tengok juga tadi graf yang Ken tunjukkan, banyak penurunan beras kita adalah disebabkan oleh krisis-krisis besar. Jadi atas kesadaran itu kita dapat lihat keseimbangan lestari kita semakin tidak seimbang. Jadi objektif utama proyek ini yang kami bawakan di sini adalah tentang pertanian lestari, di mana kita bersama dengan alam sekitar, alam flora dan fauna, tanah, manusia, sama-sama bekerja sama menjaga biodiversity kita agar ekosistem kita kembali seperti sedia kala. Jadi itulah macam yang saya tunjukkan di sini ya. Kita mau keseimbangan semua makhluk di muka bumi ini mendapat manfaat. Macam kita tanam padi untuk kegunaan, kita dapat petani sebagai dapat hasil, dapat meningkatkan taraf hidup dengan bantuan-bantuan alam sekitar. Lepas itu tidak ada lagi penebangan hutan, tidak ada lagi masalah saliran, tidak ada lagi lepas itu masalah kerbau yang macam ada diutarakan masa proyek ini. Jadi bila ada proyek padi dengan keseimbangan ini semula, kita dapat bangunkan balik makanan kerbau yang sekarang macam dorang bilang tiada, jadi kita boleh kembalikan. Jadi ya kita wujudkan satu kitaran itu kembali. Jadi apa yang kami perkenalkan di sini juga pada sistem kali ini, proyek ini dia ada 4 sistem kaidah penanaman padi macam yang disebutkan tadi, kaidah manugal, tradisi. Jadi apa yang kami perkenalkan di sini adalah satu kaidah baru yang dibawa kepada orang kampung yang dorang tidak pernah lakukan, yaitu kaidah SRI. Apa yang sedikitlah saya jelaskan tentang SRI ini. Sebab apa masalah utama yang orang kampung macam tadi dirumuskan 20% saja mungkin ya yang masih mengusahakan padi mereka, yang lain 80% padi terbiar. Dorang ada tanah tapi tidak tanam padi sekian lama. Sebab ada masalahnya, tidak ada air, tidak ada apa. Jadi kita bawa satu penanaman yang betul-betul dorang teruja, dan yang ini memberi pulangan lebih baik kepada petani untuk ikut. Sebab kaidah SRI ini kalau macam kaidah tradisi pendapatan orang per hektar macam 3 tan saja. Jadi berdasarkan kaidah SRI yang di Malaysia dia boleh 3 kali ganti sampai 8 tan. Rekod tertinggi dalam penanaman SRI ini di dunia 20 tan untuk sehektar. Jadi bayangkan kamu ada sepadang bola tuh keluasan sawah padi boleh menghasilkan 10 tan padi. Jadi pendapatan petani pun lebih untung. Jadi
itulah yang kami coba perkenalkan di kampung ini tentang satu sistem penanaman padi secara intensif. Yang ini dibuktikan berdasarkan kajian lah. Lepas itu apa yang berbeza lah dengan kaidah-kaidah lain tentang SRA ini? Yang pertama, yang ini kita tanam padi secara grid dah. Jadi kesaksamaan padi itu tumbuh. Kita tanam padi secara teratur dan sistematik lah. Lepas itu yang ini dari proses pemilihan benih dia, kita betul-betul pilih benih yang terpilih saja, yang terbaik benih untuk kita tanam. Jadi hasil lebih baik. Maksudnya di situ ya kita penggunaan benih juga kurang hanya guna 20% berbanding kaidah tradisi. Oke, yang ini contoh yang kami tanam di plot community. Itu di antara titik pertemuan di antara grid itu satu benih, satu anak padi. Yang ini student GKC tanam di plot mereka. Ini juga satu perbezaan yang dengan kaidah tradisi. Kita ada disiplinkan diri aktiviti menggembur tanah dia dengan ada kaidah-kaidah tertentu. Yang ini hanya wujud pada kaidah tradisi, kaidah SRA. Jadi hasil dia macam inilah. Kita ada satu sawah padi yang betul-betul sistematik dan teratur. Ini kalau sudah padi sudah besar, dia lebih cantik. Oke, seterusnya dalam kami mencapai objektif kami dalam memupuk kepada pertanian lestari. Jadi salah satu agenda paling utama dalam kita melestarikan alam sekitar adalah penanaman secara organik. Jadi kita perkenalkan kepada orang kampung untuk tanam secara organik pada masa ini. Lepas itu kita perkenalkan mereka sebab hasil dorang yang sebelum ini kurang karena dorang tidak berapa percaya pada macam ini. Jadi kita bawakan satu benda yang yang baru untuk mereka ikutilah dalam merealisasikan kita punya objektif tadi macam kaidah SRI dan melestarikan sawah bendang dorang lebih maju dan pencapai penghasilan lebih optimum melalui kaidah ini. Jadi ada beberapa belas lah kami buat program pembajaan yang kami ajar dengan community dan mereka buat. Di sini dalam proses pembajaan tuh kami juga dengan Mama Moy dari Kivatu Neshepam dan juga pelajar-pelajar daripada GKC turut sama memberi kerjasama dalam berkongsi pasal mengenai penggunaan organik dalam tanaman. Sebab apa yang kita kongsi di sini kanak-kanak nih orang muda dalam pertanian ini semakin berkurangan. Jadi kita bawa student-student macam ini agar mereka berminat dalam kongsi dengan orang kampung tentang apa yang mereka pelajari. Oke, jadi yang pertama kami belajar macam baja imas. Ini untuk mikrob tanah, kasih bagus. Oke, lepas tu yang kedua kami belajar buat bokashi, ini pun untuk tanah. Lepas tu yang ini baja daripada ikan. Oke, yang seterusnya macam penghalau serangga secara organik. Lepas tu kami belajar cara merawat air buat dari mudball. Lepas tu tadi bilang siput gondang perosak kami buat jadi baja kalsium untuk tanaman. Lepas tu kami buat kompos tagakura. Lepas tu kami buat yang ini anak padi, benih padi yang sudah dibakar, sekam padi bakar. Kami guna ini dalam pembajaan. Jadi hasil itu dorang boleh guna untuk baja semula. Lepas tu kami ajar buat baja NPK. Biasa kita beli baja NPK 15 di kedai, seakan baja kimia. Oke, kali ini kita ajar cara buat daripada alam sekitar sendiri. Beli baja di kedai kimia 15 baru 45% baja. Jadi yang loss 55% mana? Sebenarnya dari tanah. Jadi kami ajar cara buat dia balik untuk rawat tanah untuk dapat 100%. Oke, seterusnya kami buat itu saja. Yang lain oke. Itu salah ringkas yang kami buat. Oke. Yang paling utama sebenarnya kita membawa orang kampung untuk memperkenalkan sesuatu yang baru sebenarnya bukan mudah kalau mereka tidak lihat. Jadi apa yang kita buat, kita ajak mereka, kita buat mereka, lepas itu kita beri pada mereka, kita share semua. Jadi dorang nampak hasilnya baru dorang boleh ikut. Jadi apa tadi yang
utarakan orang hasil daripada kajian tuh yang ikut SRI tidak sampai hanya lebih kurang 30%. Sebenarnya kami beruntung lah yang ikut pun hampir 30%. Tapi next project akan pasti akan banyak ikut sebab dorang punya hasil daripada peserta yang ikut SRI, dorang sudah nampak hasil dia. Jadi next time memang project ini saya harap diteruskan dan yang ini kita memulihkan tanah bukannya proses yang terlalu pendek macam 1-2 musim. Ya akan berlanjutkan sehingga ketiga tahun baru nampak hasil yang betul-betul optimum. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih. So this whole team is from the kampung here, except for Herni who is menghijrah dari Matunggong Kudat. Tapi orang sini sudah. Oh ya, Simat juga dari East Coast. Tapi jadi orang honorary orang Tuaran sudah. I know there was a lot of information for you online, especially. We wanted them to tell their own story secara dari derang punya mulut. I hope bagus juga tuh pengalaman untuk kamu. Satu saja saya punya komen yang kamu punya peratusan cabaran itu lebih daripada 100% saya kira. 130 lebih persen dalam bulatan tadi itu bagus kamu kasih betul kan. Tapi yang lain semua canggih. Just so you guys know, there is lots of Excel sheets, lots of data being collected that will be analyzed with the help of the Faculty of Sustainable Agriculture in UMS with Dr. Hamid and Dr. Janu, etc. Hopefully this next part of the project, the ending part of the project. Because of COVID, they were supposed to come here, the students from UMS, 9 students. Because they couldn't, that's why Early and Agang came onto the team to do the research on behalf of the project, but also as a bridge to UMS. And I have to acknowledge a few things here. One of the most important components, I think, in terms of partnership was with Pakos and Kivatu Nature Farm, which is very meaningful for us because it's part of the Forever Sabah partnership and family. And Mama Moy got to do her thing. And every time she comes here, she has a big smile and she's very happy because she's doing what she loves most. And the other thing that was really meaningful for us is that GKC was also part of the process. Because we couldn't have UMS, we had GKC, which is coba kau pusing rombong. School for Experiential and Entrepreneurship Development Sabah. It's a PAKOS project, and many of the students came, and one of the plots was taken up by the school. And these students, mostly indigenous youth from both Sabah and Peninsula, were part of the program. And I think that was bermakna lah kan bagi kita di project. Selalu ada yang pemuda-pemudi yang betul-betul enjoy mandi, berenang di sawah, mandi kerbau. It was very joyful. So thank you. Jeannie is here today, and Mama Moy, of course.